Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Marc 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zeddúr mehénnot gorá foré, diyan hóbor, ekkán hóbor onorá foijjonto foóñsai di, bout duk gorí. Yar baade zaiyóre kessú hotá, Islamor loiyóre taalukat óde endilla kessú hotá hoói de, ér bútore yián ekkán hotá. Insáne dinor ham goríbou, yá nogoríbou, Allar honó faida nosole. Allattú honó faida nái. Goilleyó goró, nogoilleyó nogoró. Zibáye goríbou, híbare enam dibou, zibáye nogoríbou, híbare bodnam dibou. Mane ki, íbare de asé ki dibou? Sáza dibou. Zibáye dinor ham nogoríbou, híbar cokól Allar ottú, híbar cokólottú nur nizaibóu, yían hoódde. Nur nizaibóu goi. Híbar cokólor uzu sailé, ene sailé tailé sul tul haça taça loiyóre candalor dóilla aibóu. Sul haça tul haça loiyóre uggúa kiyal goillé, endilla maincór cokól ín candal, añsila, guyab, héndilla sola fira loiyóre héndilla laibóu. Ar tháma nari círa ó maguwa micí héndilla óibou. Mogor lebel uore kúb gom. Lebel uore kúb gom. Allaye hoódde ki, hítattú añí rizikor tong goríyum, hítar cokólore añí candalor cokól banaiyum, hítar sul haça mul haça omuk somuk iín tuwai feçai loiyóre iín kiyal gorí sailé hítattú kessú nái, arang nái. Bos íte ene asé dé, ítare ziyán ekkán insánor cokól di, híanoré besi faribóu dé candalor cokól loiyóre. Sul tul haçi taçi sodor bodor. Candal sóna zetón nak barai uñrar no mare, etón íte boiyar foijjonto no há. Zetókkon tuñí fiçót dara bái enguri no dóro goi. Candal. Etolla hoóde ki dinor ham nogoríba, tuáñr cokól nur no táibou. Tuáñr demakot, tuáñr seyarar mazé, hé de asé ki nam hoó, Islamik toi torika no táibou. Tuáñttú candalor torika aibóu. Tuáñttú oinno januaror torika aibóu. Bos tuáñre tuñí Islam bóliyoré buzí faribá dé, zodi dinor ham no goró dé óile, Kuranor ham no goró dé óile, Kuranor baáre zaiyóre goijjó dé óile. Dusára, dinor ham goitté akkól no lage, imanor zorurot dé. Yián foóila gán furai giyé. Dinor ham goitté akkól no lage, imanor zorurot dé. Doóñr buddí ola goi, doóñr elóm ola goi, doóñr kiccú goi. Duniyair mazé tuñí intú manúic kaçi untú zura do goi, honó forók no foré. Ettor elóm ola goi, akkól ola goi. Dinor ham goitté elóm edde akkólor honó zorurot no, imanor zorurot dé. Yián Allaye hoiyé dé hotá, añí hoiddé no. Imanor zorurot dé. Yián nái dé óile, yián kiyór duara táke dé? Kuranor zoriya táke dé. Dinor mazé cámel táile híanor zoriya, Kuranor mazé cámel táile híanor zoriya iman bone dé. Tuñí zodi Kuran fori buzíyo no faro dé óile, tuñí zodi Kuran foriyóre buzíyo no faro dé óile, hían tuáñr zuban no dé óile, bout buzá za, tóra bout eri, beci no. Kismote edde nosibe maramari diyé. Dini zone matamati diyé. Diniyan howan ekkán. Kismot honnán, nosib hon. Kismot edde nosib, diniyan ekkán. Zedún boói no fare, kismote edde nosibe matamati diyé dé honnán, yián óilde maincór hotár bosón. Zedún boói no fare, hóde hédun átolloi boói táke. Ziyán gorí no fare, yían goittó saá maincé. Dhoil loon no fade, íte dán dhoil to bicí mone hoó ítattú, íte dhoil loon no far. Zehéte híte saá de ki malum uwá unduijja uwá báñgi dibolla. Tóile hóde zedún boói no fare, hédun átollo. Zedún hái no fare, hédun fatollo. Zedún gorí no fare, hédun hotá hoó. Iín óilde Rohingya zator bo. Añára Rohingya zat, añára Rohingya zator bo. Yáni dóñk. Solontor bútore, solasolor bútore asé de iín. Arekkán hotá, uggúa maincé bóle ek zagar mazé waz hoódde eçé, ba hotá hoódde eçé, sórkaroré sur hoiyé. Sórkaroré zettó sur hoiyé, hoiyóre aigiyói, waz furai giyói, manúic górot aigiyói, beinna dorozar mazé fulic. Sórkar foóñiccé, sórkaroré sur hoiyé. Dóri loi giyói, bekkún leká zuká nan leti ói giyói ebbe dhang. Ite fusár gorédde añáre kiyólla dóri ainno, kissú noiyó hoór, boiri. Hoó tui ebbe hoói no faron de ki, hoó de hoói no fari. Tui monot nái, hoó de monot nái. Tui no na háilla sórkar sur hoilí de. Monot nái, hoó de asé. Óine tui sur hoilí de, hoó de. Híyanolla aini de to. Hoó tui sórkar sur hoibi, añára boi táikkum, en hoó de no, aññí de hon decór sórkar sur yían no hoi. Ki no hoi de? Bormar sórkar ne, Amerikar sórkar ne, Afrikar sórkar ne, Iuropiyan sórkar ne. Aññí hon decór sórkar sur en no hoi. Aññí ene wazor mazé sórkar sur en hoi de. Hon decór sórkar sur en hoi. Fuliccá hoódde bóle, tui añáre abbar cíkaibi né ki? Hon decór sórkar sur? Bormar sórkar sur de añára hoói no fari. Bormar sórkar dhakait de añára hoói no fari, fulice hoói no fari, Bormar sórkar dhakait de. Bála hotá ki bekkúne bordac gorí no fare. Bála hamor uzon beci. Etolla hoóidde ki bekkún báiyaindóre, dinolla ham goró, fóñti koumor ham óibo. Dinoré sóolo, fóñti koumoré sóoli faribá. Koumoré sóoliba, dinoré sóoille ói zaibói. Toi din sóolibar fóñti koum sóoille ódde óile, Allaye tuáñre sóolibo, Allaye añáre sóolibo, añár decóre sóolibo. Duñra duniyairé gulam banaiyóre théngor tole golai dibo hoódde, híba Allah, Allaye sailé fare. Ehón deró. Ehón deró, sugé añára dekíro. Filhál, toi essá bade fusár goríba, ibá candal uggúa honte ainlo, candal kidor foijjé, hodún dile yos, keén goijjós, beinna fusár goríba. Duñraiyó de. Kiyólla, bála ham beggúne sói no fare. Zar hañsé din nái, ítar sokól candal loi borabor, bec kom nái. Ítar mone zetókkone zendila mone hoó héndila hoódde. Allaye no gorók, bekkúnoré dinor bútore táaiyóre ham goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.